saphi nai. Chini sahka wo taoh wo, deso raijo, salthang salthang tongthok ni je thi zaga wo, tui ye muhtri phai ya khe ye, chá ye houhklai ya khe ye ong tongmo ni somoi yo. Taoh wo chini Sonaton dormo wo Isor maya cháphai ye sinok saphaimo. Khe buktui bai buktui jora wo, sing khe, chini khathoi asa ye tongnai rao, chini rchamung, rcha dei bele jeba pho sa ye tong ra thou. Hing dei, be bo bsing yo kláiphai rao le jate rokom khe saphi ye, kuphi ye tongphi pho no. Tini yo chini khathoinai bsa rao jora wo, jung sing yo chini khe ye mtai hamya ni sleing yo, kláiphai ri ye tui ni bahcha lamai ya khe ye tong yagmo ni sal di khe ye banao ye tong yagmo wo, Isor maya chámo bai khe ye, taoh wo le khathoinai bsa rao ni sahka wo le mtai hamya ni sleing yo le, tini no tuikhouh phainaiha bini bai khe soito bai khe ye tini taoh bo khor pho nang si ya, singrai khor pho nang ya. Tini jate rokom haksa tuiksa pho nang ya khe ye. Ja khe ye ching yag tong pho, mtai hamya bai khe ye le ching leing klái ya khe ye tuikhouhmo. Betha khakchangma sa khe ma tong ou. Khe ong baoh ye, chini Sonaton sing yo ching haba brekhe kame naima. Taklai yo juai ni baoh panda rihphai bo si hing ye taklai yo ching hloung kai yagmo dei. Yaphang wo sa temo le juai ni salam pata le sbo hing sing khe dasi bai daboi. Hing samo abo no ang pherao pherao zaga zaga wo mungha ring ya si ya. Thanngthing rao wo ma samo, kautma le bodei khe ma sa mi. Khe ulta se mai khna du hing ye ching choung ye ma tongmo. Mondri wo naithao bai mchang, mondri wo bajuh nai pho baja ma kroi khe kham se phung ra ya. Khe rchamung suhmung wo pho abo dei khe ye se, ching juai ni sahka wo khakchangmo sa ye sapai mai ya, je thik zaga se juai kroi khe mondri se chole mai ya. Are khe yo ong tongmo dei. Taklai yo, chini juai rao haba laphimo rao tai hing pho no sakhouh wo khe barboi barboi yo sakhouh mo dei. Khe taklai khe juai ni rihphai bo hingmo dei khe ye juai haba la ye thanngmo da. Taoh wo khakchangmo sa ye sapai mai ya khe ye juai ni sahka wo ma tong ou. Khe ong baoh ye raja khe raja obu ya dei, chini mma mpha no nai ya mani juai rao bahsa ha khe ye haba la thanngmaimo le Isor soyang bung tuisa phai khna hing ye choung ye ma tong ou. Moni ni yakorai kari hing ye chini no juai sing yo chini le juai, juai le exam sla bi ya khe ye dasi yo chini no direct exam ri ye tuibi yagmo. Aboro wo chini le chini mmung pho dos tori mai ya. Khe ye, naikal na tin bia hing ye bini kau no bhang su le de wo. Tuisa bi yagmo dei no tini yo bo Sonaton ni haba kanaima ni hing ye tini moni ni yakorai kari chini gyan burdi kroi ni baoh panda wo se nrao khathoinai bsa rao. Nrao khe ye haba mosto khe ye klik ye ma tong khna hing ma choung ou. Chini lekha pora mai ya ongmo dei no, chini khe ye gyan ka ya, burdi ka ya. Bthoh no, dol no, kaham khe tui khe mai ya, tui dul mai ya. Tini bosi le bsa chini Sonaton raisamo ka ye thanngphai ha si ya. Tini mondoli le kaham khe khoi khe mai ya. Mondoli bthoh boi no, tini dasi daboi no ongthou, tini, sichu mohonto no pho ongthou, chini kaham kring khe ye tui dul mai ya. Ong baoh ye, betha khe ye chini jati ni sahka wo, somoi chini lama ni bo being dei khe ye being sao ye, ong thanngmo ni baoh panda wo betha jati ni baoh panda wo khoti. Ong baoh ye chini bo moni ni yakorai kari dormo guru hing tong yagnai rao, tini mohonto hing tong yagnai rao, sichu hing tong yagnai rao, joto ni bwslai yo boro hahphainai bai branch boi ni sahka wo chini gyan burdi kasouh ya mani baoh panda wo, jati ni baoh panda ham panda lama kaham khe yo naima. Chini mpha le tuikhouh ni hing ye, je ti zaga ni, je zaga ni ching nuhsao ye tong ou, jati boi, jati boi souhphai ou. boro wo bung no man bukti se khe thanng ou. Khe ye, kroima manoi, purthimbi yo banao khe, chini mpha ching sisouh ya pho ching no sa ri ye tong phaimo dei, kroima manoi no banao phaimo le, asa bijra tor hing samai ya. Hing ye ching no gyan no stao phai yagmo dei, beni jati le ching no kchu khe ye nuh ha. Ongba ye ching, bo bini yakorai kari hing ye bung banao phaimo. Chini se gyan kroi ni baoh panda wo, jati ni baoh panda haba ktul ye, tini koi ekjon lekha nang, pora nang, gyan nang, burdi nang, kláisoing phai pho, mangphi baoh panda wo brao taukhlai ye tangphai mai ya. Hing sing khe, bini yakorai kari yo ching being sao ye tong ou. Khe ching le mthoh no, dol no, mondoli no kaham kring khe ye tui khe ni tui du ni. Ring ya ni baoh panda wo, jati ni baoh panda mosto khe ye khoti khe ye klái ye tong ou. Ongba ye chini rchahmung wo rchah dei laimo le laiha pherao phai ya, buskang naisao na. Himba dei khe ye sudu bo, chini no moni ni yakorai kari, brao no taukhlai le hingmo ni khaphang no toing ya mani khe ye, jan ni simo bai jan ni ringmo no, aini samung slei, aini nouhkhong sei, hingmo ni khaphang bai khe ye, koi ekjon. Tini chini bo headquarter bai branch point sing yo pho, je sinai ringnai no le, ana ya mani khe ye, ching waisailai ya mani khe ye, tangmai sing khe, chini jati ni hampanda, thik wa no hing ye asa ye ma tong ou. Jug boi jug boi yo pho ching nai nai sing khe, Treta jug pho ongthou, Dwapor pho ongthou, bo Koili yo pho ongthou, Mohaprabhu prithibi yo kaphai ye pah ha bung, bini chomokar no tangkhouh ye nuhnang ya, bini yakorai kari hingnai rao, tangnai rao, brao se tuithemo, tuidulmo je thing zaga wo, abo dei khe ye, sinai ringnai tangmo bai se haba war ye, jug buthaoh buthaoh ye, kathaoh phuh wo se bini soyang, Mohaprabhu le sa porichoi ri nang ou. Khe, skang skang wo bo basa ha lai phainaima wo le, bung no tuithe saonai rao, tuidul saonai rao, gyan burdi tongmo bai, lekha pora tongmo bai se, ching simo dei, Ram pho bonobas thanngmo le 14 bosor se, akhe Krishna pho abo dei se, abo dei khe jug boi jug boi yo baluh ya bai jati no tuikhouh thanng ou. Boro wo sing khe, taoh wo sing khe, ching Mizoram wo tongmo je ong khe boro nathi khlai tongmo pho bsa bosor ka thanng ha. Khe boro chini haba kamai ya khe ye ong tongmo le, tei sa ye ma thanng dei, bo moni ni yakorai kari hing ye ching, dormo guru, tini mohonto, sichu hing tongnai rao, chini gyan burdi kroi ni baoh panda se, bo dei khe ye chini jati ni baoh panda wo dul tong mi. Ongba ye, tei bu sa tuinang dei, keha pho boro wo chini khaphang wo khasto khe ye toing ya man khe ye, je ringnai bai sinai le tang soing phehnai man khe ye, siri phimo bai palma sainangmo se ong ha. Khe ongba ye bo chini jati ni baoh panda lama bo being dei khe being sao tongmo ni baoh panda wo, branch boi bai boro headquarter wo, koyekjon chung chung khouhmai nai bai baoh khouhmai nai tong ha hing sing khe chini, ching bo skang, tangkra hokra khe ong tongnai rao, chini kromo deramo ni baoh panda wo, nrao joto khathoinai bsa rao no branch la sing ye ang Isor mmung bai khoma saing ou. Khe ye ongba ye chi, bo Sonaton no le ang se skang achai phai ou. Hingmo ni khaphang wo ma ang tui ye, aini achouhthai no seri sao ya ong tong ha hing sing khe, spo ni baoh panda khoti ong nai. Uaingsa ni baoh panda pho khoti ong ya, kau juda juda sanai ni baoh panda joto jati ni baoh wo khoti ong ya, Bru ni baoh chouh wo se khoti ong nai. Ong baoh panda wo, tini yo ang Isor kau sanimo le, chini mondoli ni baoh panda wo chingba, brekhe yapri sephi khe, brekhe ye hingphi khe, brekhe thanngphi khe, brekhe tangphi khe, chingba beno nai ye nuhmo dei jora wo khe ye ching pho, purthimbi yo atoi jati slei hing ye ching no pho si yag droi jora wo khe ye chingba hinglai phi nai. Hingmo ni baoh panda wo se, tini yo ang sakro sadera jate rokom ongphi pho no joto ha ni, tini yo bisi ma saing ou. Khe ongmo ni baoh panda wo tini yo, koi ekjon abo dei khe ye, saphi ou, sabang ou, abo hingmo ni kau ya. Chini haba kamai ya ong tongmo. Je thing zaga pho, ktal mo phaimo khakchangma sa ha, bo ching cham tongsaonai se, boro headquarter la sing ye branch pho pho bodei, bodei khe ye. Chingba brephuh somoi yo chingba siphai phi ma nai, brephuh somoi yo bahcha phi ma nai. Hingmo ni baoh panda wo se je zaga wo pho khnai nai hai sing khe bodei bodei khe ongmo ni baoh panda wo saya ye pai ya, khe ong baoh ye, ching, tai phuh sa dei, ching tuithenai rao, tuidulnai rao, purbe moni sa hing khe ye, boro wo habala sa tong phuh wo le, ching ada ha le nuhnai sinai no gbang thaoh wa no hing ye tini boro ma tong ye ma tong ou. Bo nouh sing chaoh phigra le tong ra thou, nouh phla pandal poiyonto chaoh ya. Are khe ye bung moni khe ha tui, monto khe tuidul tong phuh wo le are khe ye ong ye tong ou. Akhe tini yo moni hing si ha. Akhe moni hing si phimo khuiphi ye, je thing zaga wo, purbe sa te mo dei khe, purbe le ching asa souhmai ya. Taoh bo nathi klái tong song ha chouh ongnai hla, bo Ram mondoli hing bahchamo ba. Nathi pai khe pai nai. Akhe taoh nathi paiphi ha. Zaga, zaga thanngphi ha. Aboro pho je saoh samo dei khe ye se, khoros boros ki nang ya man bai khe ye benjati le asa khe ye. Naisao ye, lasao ye, je thing zaga wo thanng ye yapri se lamai ya khe beni jati le nuh ye sning ye tongphi ou, bele man ri ou, bukti ri ou. Tini yo chini jati le himba, bo se hathái simai ya pho, nuhmai ya pho dei khe ye. Purbe Josuda, Krishna no palao phuh daoh daoh. Ha chá mi hi, msudi msudi. Khua khua khua, thoipleing ye are siya ong thanngphi ou. Abo thoipleingmo srapai phi sing khe abo bini siri yagmo roihpai khe nuh ya ong thanng noi. Abo dei khe de chini khaphang ba ongphi tong pho. Nuh wo nuh ya, chini rchamung hing ye sa temo, hathái le si yo muito mai ya, tini la singba, chingba muito mai souh ya de ongphi tong ha. Hingmo ni baoh panda wo, ching joto ha khathoinai bsa rao chounglai ye naimai ha hing sing khe, aro mo ye aini simo, aini ringmo no karoilai na, joto ha tanglai na hing ye se, bo thai thai tham sa ye, joto ni sahka khakchangmo kautma ma saphi ou. Khe tini yo aini kau sanaima le bus ong ha hing sing khe,